Hatini simna tongma kari bai khopjak 1 number simna ni ex MLA Biswakirti Debbarma Tripura hasteni sikla sikli tei joto borok rokno kephek manwi bai gwdalyawi kaham khe srai srai ni bisingtwi taklai bisini Tripura bisi kwtal Tring 1433 no palaina bagwi tei hasteni borok rokno bini hamjakma kha bai bisi kwtalni chibai tei hambai yapharkha. Tripura hani joto Tiprasa lukurokno Tring bisi kwtalni hamjakmung tei khulumung yapharo. Specially chini siklarokno ang koinani muchungo, joto sikla sikli chwng phekjaknai manwini hoite hachal khai tongwi taklaini Tring bisino chwng kwchak totok khai nogo tei nijini amchaio tongwino palai laiano phaidi. Chwng saimano chini sikla siklirok koyekjona chini amchaio phekjaknai manwi bai koboljagwi chwng lam hamyao tongwi tongo, baksa thwima morikbo chwng nukjakha. Haini bagwi taklaini Tring bisi belai kheno special je chini dophani lukurokno chwng kaham khe protection riwi chini sikla siklirok bwswkango norok se chini thinang, norok se chini bisima, aboni bagwi norok jotto porinai porinaijukrokno ang koinai. Phaidi tinini Tringno bo chwng kwchang totok khe chwng kebo bike, scooty dowi chalokyawi chini pholano kwchang totok khe tonglaiano tei taklaini Tring bisino chwng kwchang totok khe tei tongthotokni bisingtwi chwng palailaino. Jotono haino hai tei waisa Tring bisini khakchangma tei hambai yapharo tei joto okrarokno khulumung yapharo.